Kalian tahu gak sih, kenapa nyuci karpet tebal itu nggak cukup cuma pakai sikat biasa di rumah? Karpet itu kayak spons raksasa yang menyimpan banyak banget tungau, sel kulit mati, dan debu halus yang terjebak jauh di dalam serat kainnya. Sikat biasa hanya bisa membersihkan kotoran di permukaan aja, tanpa menyentuh bagian dalamnya. Itu sebabnya, di tempat cuci profesional, karpet biasanya digulung dan dimasukin ke mesin pembersih otomatis yang besar. Di mesin ini, sabun khusus disemprotkan merata, sambil digosok dengan sikat cakram yang berputar, cepat untuk menghilangkan semua kotoran yang membandel. Tapi yang paling menarik itu adalah proses setelahnya. Setelah disikat bersih, karpet dipindahkan ke mesin pengering sentrifugal yang berbentuk silinder. Mesin ini berputar super cepat, sampai ratusan putaran per menit. Gaya sentrifugal yang kuat ini secara efektif memaksa air kotor keluar melalui saluran pembuangan, tanpa merusak serat kainnya sama sekali. Begitu keluar dalam keadaan 90% kering, karpet tinggal dijemur sebentar, di tempat yang berangin supaya kelembabannya hilang sempurna, bebas dari bau, dan warnanya kembali cerah seperti baru.